Arwen Brazon, au Renem Gao, notamment et Pluilio, et comme tu vois ben Buez en Deron, un tambien, à Dristol, puis Herrier, Iran a reprisé, Gense, puis à Josea, Dense Kento, Driss, un Nante Kavisme, dans la Redeu, Driss, Deis, Gouel, Zanderon, Ervini, Evel Mausor Martese, Arzent, Aves Enor et Deis Omaro, Neket an Deis ma vizon ganet, e vizon enoret, Zolvur ma nouzerket a liestre pe sardé ezin ganet. Mais gouda ouzer pe sardé e varvont, pervuant. A Xanderon a zo marvet un naunte ka vis mei, se tu pera ki vis gret e bardon e ouel naunte ka vis mei. Neus demet tri zant eguriones agave enore deiz o ganediges aneket ini o maro on salver e unan dan edele kevel just Jesus anezes an ian ar pevar war nugen a vis mezewen aneze a wer esvari aneiz a vis gwengolo arsen al de o maro e vezont enore si tu quiz en mat ara an de neze vit kom diwar e ben Erwan eluri wa eano edad hag da roulse ne oa ket roaz a anoioù fami pervuant e veze kemeret pi les anno pi neuze anno antad evit difforant ur bugel deus un an benagal pi deus ur breur al pi deus un an benag deus ar memes fami et tu erwan mab eluri Eluri ne oa ket un anno fami da roulse, ma oa epken un anno den, un anno bades. Gant edeo neuze eman kervarzin, vinihi, ar seitek a vis ere 1203 a anterkant en ur fami hag a zo bet enni pemp bugel enol, antad a oa Marek, dans la redeu, un noble bihan de sa noblance isel, ur sort Marek, mopus rond, edad en devoir place uelor evit e ini, mais eguriones e oan diskenet war a zeblant e nurs ar gevrediges. Ar wek mom erran a oa genidik deus peurit a roc'h azo a genkis. Pemp bugel a oa bet roar eno katel i rano, neuze erran goude a oa neuze ar pot kentan, ne oa ket ar bugel kentan, me ar pot kentan a balamour da ze e oa kouizet a neres dindan e zaouarn, e tre zaouarn kento, pi ur da roulse ne oa nemet ar bautret or bezan eret war o zut a goudeze neuze ez eus bet tri bugel al, nan a vezer ket o an oioù, met goud a ouzon ez eus bet an ezo, pi ur e oa breur ger a roar ger de san trial se o testenian, o rei un testini, e pad ar process e landriger. Setu erran neuze a oa an eil eus ar fami. Da roulse an anno erran ivo e latin evel maouzor, ivo, ivonis e latin, a oa un anno boutin a oa hag a veze roet da veur a hini e breiz. Un iv bennak al a zo bet a zo an a vezet tre, a zo iv de Chartres ranvet a rok. Ober a reas e studioù kentan gant ur pot deus pluvian yann a geros hag a oa deklabena kosor egetan. Hag eno e pluvian dindan renerez yann a geros e deskas neuze da gentan a latin, pez a oa ezon da roulse, a treoal ouzpen sur mat. Martez un tamm galek. Dan oad a pevar zegloaz, yann a geros ne heleket ober skol de an ken, ne oa ket desket a war d'ober skol ken, hag evri divizet neuze kas erran
da Baris, evit studiant. Jo entré et oa, pevarsek vloas da rousse, Hag evel just ne hele kemon e unan da Baris, en or vraz evel se appel dius Breiz e unan. Si tu yon hag ero, neuze e vistr kentan dek bloaz kosor evitan, a yeas gantan petek Paris. Mont a rejon war a droit, evel just. Hag degouez ete Paris, neuze e krogas da studiant Sorbonne. Da gentan e oa skolajou izelor, a bouleze eveze zavet tamatan, da gentan eveze desket pez aveze anvet an arzou liberal, grammadek, soneres, trao evel se, latin evel just muior, bon, hag eurech tremenet an drazetri pe var bloaz, eveze kroget neuze gant ar brederouriez, ar filosofiez, o peus rand, a neuze an douioniez, an deologiez mo peus rand, pez a reias erran, ur studier aketustre e oa, ne oa ket evel kalz a studierien o vont da riboulat enons, bon, chomari ene gambre, aze e Paris gant e kamaradet o studiant. Krog e oa ive da vont da welet an dut paur a oa o chom tro dro de gambre e Paris, hag evel just heulion a re aketustri an ofissou, an overennou, evel just hag un din a zevosion a ewa, pe eveze gwelet a lies o pedi, pe en e gam, pe e bars an ilizo. Dek bloaves e chomas neuze e Paris. A tremen a reas eno, neuze e arno denou, a dont a reas da vezan neuze doktor, war an dan vizioù se. Met, divizou da reas neuze eron elouri, ne ouz ar ket tre evit pesort abek, chench studi, a genem lakad neuze da studiant ar gwir. Met evit studiant ar gwir, ne c'helle ket ober an draz e Paris, ar skolveur brudet evit ar studioù se a oa ini Orléans. Yon a geroz hag a oa gantan, hag a oa chomen gantan e Paris, ne felle ket dizan ken derrel gant ar studioù, dremenet en de oa deja dek vloaz e Paris e oa ma a oar evitan, a neuze e a zistroas da Vreiz. Keit ama kemeras eron eloui ent Orléans. Hag eno e chomaz roaz dou vloaves, neuze deus etri daouzekant seitek a triugen a daouzekant naontek a triugen. Neuze, hag eno etri menas neuze e arno denou, an diplomou ar honezaz, oa ar gwir, daouz sort gwir a oa ezon da zeski, gwir an ilis, pez ave anvet gwir kanonek, a neuze ar gwir civil. A boutro kouiouri, se vel ma vlaretin. Doktor oa an eil hag egile. Ur vich neuze gounizet gantan e ziplomou war an dan vizioù se, bon, e tisroaz da Vreiz. Tremen a reas dre roazon, o Robert neuze e zistro da Vreiz, hag eno e kejas gant ar diagon roazon da la veredeu, un an deus an daou a oa dindan an eskop. An eskop ti roazon a oa rannet e tre daou, daouzen a oa dindan an eskop, a pepini a rene oa reloden deus an eskop ti. A aze e kejas gant Maurice, ar diagon un an deus an ar diagonet, hag Maurice a roulennas digantan, chom e roazon, evit bezan neuze official an ar diagon. An official a oa ar barner, a oa karget da rentan, da reine barnidigezioù, barnadennou en anno an eskop. Hag da roulse, kalz eus ar procesio, a veze gret, neket dirak ur barner civil, met dirak ur barner a ilis.
kementra azele dus aneres, kementra azele dus arfamiu, kementra azele dus pinomadou anilis, kementra azele ive dus arguestlou, anol drausé a ranke bezan barnet gant barner a ilis. Si tu veze kalz a labour d'ober evel just. Chomarias pevar bloaz aze e roazon, a moavat e oa krog ennan zochen ar ger, evel ma vez lavaret, a ben pevar bloaz e roulenas digant an ar diagon Maurice, bezan lezet da ron. A disrei a reias neuze da Landreger, eno e kejas gant eskop Landreger, a oa Alain de Bruck, hag Alain de Bruck a roulenas digantan, neuze don da vezan belek. Rak betek neuze, ne oa ket belek roas erwan elouri. Kloarek e oa e jut gur an ol studierien a oa kloareget, an dras ezo skler, met ne oa ket bet beliget. A neuze beliget e voui neuze an droman, e 1200 pevar ugen gant Alain de Bruck. A don da reas neuze enano an eskop da vezan official an eskopti. Evit an ol eskopti, evit an eskopti a bez a oa evel just ur garg uel. Bon, da roulse erwan elouri a oa bloaz a trigon, oa jet a bloaz a trigon, ganet e tria anterkant. Met ne oa ket a walch rei ar garg a official dezan, ouspenze a voe ro e dezan. Roet e voe dezan ive ar garg a berson. A anvet e voe da gentan, person e tredrez. Mat, hag eno e tremenas neuze ar bloavezhou gentan eus e office. A kregi ara ive neuze da brizek dirak ar bobl. A rok ne oa ket tro et kemense da brizek dirak ar bobl, peogwir e oa official e roazan a ne oa parez e bet dean. Ne oa e pen parez e bet, setu moavat e hele a vechou ober un tamm sarmont bi an bennak pa lavar e an overen, me ne oa ket karget e gurionez da brizek en un doare ordinal, en un doare boutin. Aze e tredrez e krog neuze da brizek. Hag en em lakat a ra evel just neuze da brizek e prezonek an dras ezo anat, piskuir an dut ne ouient ne met a riese, erran a oa barek evel just war ar galek, begun oa tremenet dek bloavezh e Paris, komz ar e galek flour evel just, me barek tre e oa ive war a latin, komz ar e latin ive en doare naturel, evel just barek tre e oa ive evit war a prezonek, n'en devoa ket dizonjet e yeiz kentan. Un drabenak a zo war vezet en e vuez bloavezh 1200 unek a pevar ugen. Aze en deus chenchet bue pen da ben, dija e oa un den striz en e vue, o Robert ar muion a gwelan a vad dan dut, dious e welan a re, bepret, met aze bloavezh se e deus chenchet bue ez roaz, un tamm o kemerskouer moavat di war pez en devoa gret Sant Frances a Sisi en Italia, triugen vloaz a rok, dirak eskop ive a Sisi, pen devoa Sant Frances tenet tout e ziliat dirak an eskop, a dirak e dad oa en e gichen, a noaz boulr, evel ma velaret, noaz pi blour, evel ma oa, orei an diliat dedad o lavaret, ganet o noaz evel se, e rei a randit tout an diliat am eus, hag e maont bremañ evel ma oan deiz ma oan ganet, neuze ne dlean netra dit ket. Zander on eus ket gret se, vijet e noaz e ker Landreger, pe vijet ket sanset, ma vat kavet brav gant an dut. Me pez a zo, et d'an hospital, da hospital Landreger, en deus stelnet an diliat a oa gantan, oa diliat brav a war ma meustra, un tambien cheuroch, hag e plas a diliat ker a oa gantan, en deus kemeret diliat ordinal, a gwisket gantan a diliat se, diliat unan paur, bon, et d'ar ger,
an diliatse, a goudeze n'en eus gret nemet dougen an diliatse betek e fin e vue. Diliat leun a lo a la vari an dut, pegur ne deneket e ziliat zo ken evit kousket. Ja. Ar bloaz goude e 1200 kape varugen, neus an tolman e voe anvet person e louanek. Chanch a ra pares, perak e chanch pares, moavat eo diwar e roulen, rak o vezan maoa official e landreger, e ranke ober an ent, evidemment da landreger, hag pervuian eri an ent, war droit, evel just de stredrez da landreger, monadon. Chomare an eube devijou in landreger, hag o leze tistroi da dredrez. Moavat, e oa krog da gavout reir an ent, ba se zo koz, eve komzet deus koueliz an deron, l'er bennak, pigur eve zeret deyan per un tampoz, war an ent, l'er bennak, evit diskuizan, komzet evit deus kador an deron, eve kavet tombien e pupler, eret vije deyan ober un tam eran, evit diskuizan war an ent. Bon, aze, neuze, en deus bet ar garg a berson louanek. E 1200 kape varugen, a chomede person louanek neuze goude betek e vau. E 1303. Ar bloavez goude e 30 kape varugen, e ti azezas